sané kusumayang titiang Ketua STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané ngandel. Kepala LPR STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané manggihin sané wangiang titiang. Kepala LPHR STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané manggihin sané wangiang titiang. Bapak Ibu Kaprodi sané wangiang titiang. Bapak Kepala Tata Usaha STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané manggihin sané wangiang titiang. Para jayanti sareng sami sané wangiang titiang. Asapunika taler para manut sisya sareng sami sané tresna asihin titiang. Pinih riin lugrayang titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning asung serta panugrahan Ida, mawinan titiang ring kala ida dané sinamian mangguh rahajeng saha prasida rauh ring parikrama puniki. Swasti prapta aturang titiang ring ida dané sareng sami, lan matur suksma majeng ring wedangan ida dané sampun ngrauhin parikrama panyineb Bulan Basa Bali ring rahina Saniscara Pon wuku Ubu warsa 2022 ring STKIP Agama Hindu Amlapura. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, mungguing dudonan parikrama panyineb Bulan Basa Bali warsa 2022 sané nganggen patiti Danu Garda Gitaning Toya Tenung. Inggih punika, kapertama, pamahbah. Kaping kalih, sesolahan tari Puspa Hrdaya. Kaping tiga, nembangan tembang Indonesia Raya. Kaping empat, ngaturang puji pangastuti. Kaping lima, atur piuning saking prawataka tari. Kaping enem, panyasrahan pitulih majeng ring para jayanti. Kaping pitu, sapisanan nyineb parikrama Bulan Basa Bali warsa 2022. Kaping kutus, panglila cipta. Kaping sia, pamuput. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, kadi punika dudonan parikrama sané pacang kamargiang. Sadurung kamargiang parikrama puniki, pinih riin titiang nunas mangda ledang munggahang suku samatra sané sampun kacumawis ring ajeng suang. Sinambi munggahang pisuku, pinaka panyanggrama pacang aturang titiang sesolahan Tari Puspa Hrdaya pinaka maskot Kabupatén Karangasem saking UKM Tari STKIP Agama Hindu Amlapura. Ring para pamimpin durusang titiang. Thank you. Santukan pamungkah parikrama sampun margiang titiang, mangkin icapan titiang ring parikrama sapunika inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya. Antuk punika titiang nunas mangda Ida Dané ngadeg ring ajeng. Sareng sadaya nembang durusang titiang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Kshama Swaang Jagannatha. Sarwa papa hitang karo, sarwa karya sidham dehi, pranamya Suryaswaram. Om Hyang Widhi, ring rahina sané becik puniki, titiang makasami ngaturang sembah bakti, nunas wara nugraha majeng ring Hyang Widhi. Angayu bagia tur suksmaning manah aturang titiang majeng ring linggih Paduka Hyang Widhi, duaning prasida titiang makasami mapupul nglaksanayang parikrama panyineb Bulan Bahasa Bali ring STKIP Agama Hindu Amlapura. Rahina sané mangkin, Saniscaripun wuku Ugu, tanggal 26 Fébruari 2022. Dumugi parikrama puniki sida mamargi antar, labda karya sida sidaning. Ratu Hyang Widhi, sané micayang merta sakahuripan. Pinaka dasar kaweruhan, Sang Maraga Upeti, Stiti tur Pralina, Sang Maraga Pangraksa Jagat Buana Agung tur Buana Alit, picayang titiang karahayuan, karahajengan, rasa paiketan sagilik saguluk salulu sabayantaka. Pinaka jalaran nangun yasa kerti ngajegang tur ngawirdiang agama, pinaka bantang budaya adat miwah dresta sané wénten ring jagaté manut swadarma soang-soang. Picayang titiang sareng sami wara nugraha kawiadnyanan, mangda prasida nincapang kaweruhan triguna kaya ring jagat aur tan kawates sakadi puniki. Om Siddhirastu Tathastu Astu Swaha. Om Santi, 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 Om. Rabi dané durusang malinggih. Sané mangkin kalanturang antuk parikrama kaping lima inggih punika atur piuning saking Panglakata Karya Bulan Bahasa Bali STKIP Agama Hindu Amlapura. Ring dané Panglakata Karya durusang malinggih. Om Swastiastu. Sané kusumayang titiang, Ketua STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané mangdané. Hindu Amlapura sané wangiang titiang. Para yati sané wangiang titiang. Para uleman miwah pamilet sareng sami sané tan sida titiang nyata siki kalih sané tresna sihin titiang. Angayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Sang Hyang Parama Kawi, duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, iraga sareng sami prasida kacunduk tur masadu ring ajeng galah sané becik puniki ring acara parikrama nyineb ring pamargin Bulan Basa Bali 2022. Ring galah sané becik puniki, lugrayang titiang pinaka prawartaka karya, matur rinayang amantra mungguing indik pamargin Bulan Basa Bali warsa 2022. Wiwilan parikrama, pamargin parikrama Bulan Basa Bali ring STKIP Agama Hindu Amlapura, madué tetujon mangda mangan sisia ngamolihang pangawruh ring sajeroning srada lan bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Manut Surat Edaran Gubernur nomor 8353 warsa 2022. Mangda ngamargiang Bulan Basa Bali puniki usaha jagi nglestariang seni lan budaya. Malarapan antuk Bulan Basa Bali, kaptiang mangda prasida ngwangun karakter mahasiswa Hindu sané kadasarin antuk srada lan bakti miwah budi pekerti luhur taler kawigunan ajahan Hindu pinaka unteng pabineh mabaos lan malaksana ring ajahan agama. Antuk galah lan genah, parikrama puniki kamargiang salami asasih, ngawit ring tanggal 8 ngantos tanggal 26 Februari 2022, antuk turunan sakadi ring sor. Tanggal 8 Februari 2022, kamargiang parikrama pamungkah Bulan Basa Bali, sapisan kamargiang seminar akademik Widya Tula sané nganggén petisi Danu Kerthi Gitani Toya Ening, utsaha nyobiahang Danu Kerthi malarapan antuk basa, sastra, miwah budaya Bali. Ring tanggal 13 Februari miwah tanggal 25 Februari, kamargiang parikrama pangabdian ring masyarakat sané magenah ring Museum Dukuh Penaban. Lianan punika, taler kamargiang makudang-kudang wiwakara tingkat SMA utawi SMK lan STT sajebag jagat Bali. Luiré wiwakara musikalisasi puisi Bali modern, wiwakara film pendek, miwah wiwakara ugrawakya utawi MC mabasa Bali. Parikrama puniki kasineb ring rahina mangkin Saniscara 26 Februari 2022 olih Ibu PK 1 magenah ring aula tertutup kampus STKIP Agama Hindu Amlapura. Ring rahina puniki pacang kasuksrahang pikolih miwah pramana patra majeng ring para jayati. Antuk pamilet, parikrama Bulan Basa Bali kasarengin olih dosén miwah mahasiswa STKIP Agama Hindu Amlapura. Lianan ring punika, pamilet saking wiwakara punika mawit saking sisia SMA utawi SMK lan STT ring wewidangan Provinsi Bali. Sajeroning ring wiwakara musikalisasi puisi, kasarengin antuk tiga pamilet. papilet pendek, kasarengin antuk kutus papilet. Tur sajeroning wimbakara ugrawakya kasarengin antuk 20 papilet. Kawéntenan prabea sajeroning pamargin bulan puasa Bali mawit saking dana BEM STKIP Agama Hindu Amlapura sané akéhnyané 17.123.000 rupiah. Inggih Ratu dané sareng sami, wantah kadi punika prasida antuk titiang ngaturang matra wengi pamargin bulan puasa Bali ring STKIP Agama Hindu Amlapura. Kirang langkung antuk titiang matur atur lugrayang titiang nglungsur nugraha sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ini enak. Ini enak, ya. Doyan kan? Hah? Oh. Iya. Niki. Niki bisa. Inggih, Ratu dané sareng sami, sané mangkin kalanturang antuk parikrama sané enam inggih punika panyerahan pikolih majeng ring para jaya. Wimbakara musikalisasi puisi sané kaolihang jayanti. Jayanti kapertama, SMA Negeri 1 Selat. Jayanti kalih, SMA Giri Nata Karangasem. Jayanti tiga, SMK Saraswati Amlapura. Majeng ring para jayanti, mangda prasida munggah. Majeng ring Ibu Doktor Ni Kadek Juliantari, S.Pd., M.Pd., mangda ledang nyerahang piala ka parikrama. Kalanturang antuk sesi foto bersama. Kalanturang antuk wimbakara film pendek sané kaolihang jayanti, jayanti kapertama, Pradiya. Jayanti kaping kalih, Sekaa Truna Eka Prasetya Dharma. Jayanti kaping tiga, Semeton Ngalang. Majeng ring para jayanti mangda munggah. Majeng ring Ibu Sahaya Purwa Nilayan, S.Pd., M.Pd., mangda ledang nyerahang piala miwah pramandita. Wurastika. Wurastika. Ini ada yang datar. Datar ya. Selamat sesi foto bersama. Kalanturang antuk Wimbakara Ugrawakya sané ngolihang jayanti. Jayanti kapertama, Ni Madé Desi Awidya saking SMA Negeri 1 Amlapura. Jayanti kalih, Ni Putu Mila Adriani saking SMA Negeri 1 Bebandem. Jayanti tiga, Ni Ketut Eva Intan Rahayu saking Sekaa Truna Truni Eka Prasetya Dharma Bakti. Majeng ring para jayanti mangda munggah. Majeng ring Bapak I Ketut Wiryawan, S.Pd., M.Pd., mangda ledang nyerahang piala miwah pramana karya. Kalanturang antuk sesi foto bersama. Inggih, ida dané sareng sami, sané mangkin kalanturang antuk parikrama kaping pitu, inggih puniki Sambrama Wacana saking Ketua STKIP Agama Hindu Amlapura utawi sané mangdané sapisanan nyineb parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2025. Majeng ring Ibu Doktor Ni Kadek Juliantari, S.Pd., M.Pd., durusang pirengang. Aku dilahirkan bukan untuk menyakitimu. Pangastuti, pangastungkara, kalanturang antuk jalan panganjali. Om Swastiastu. Sané dahat kusumayang titiang, angga pejabat struktural ring wewidangan STKIP Agama Hindu Amlapura sané sampun prasida ngrauhin parikrama puniki. Sané dahat wangiang titiang, Bapak Ibu angga pembina, pamilet wimbakara sané kamargiang olih panitia STKIP Agama Hindu. Amla Pura sané sampun prasida ngrauhin uleman puniki. Punika taler majeng ring alit-alit sisya utawi mahasisya utawi STT sané sampun prasida ngamolihang jayanti, sané prasida rauh ring parikrama becik sakadi puniki. Rasa angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Sang Hyang Prabu Kawi, Ida Sesuunan sané malinggih ring STKIP Agama Hindu Amlapura, santukan asung kerta wara nugraha Ida, iraga prasida iriki mapupul mangkin ngamargiang parikrama panyineb Bulan Basa Bali kaping pat, warsa 2022 ring STKIP Agama Hindu Amlapura. Titiang ngangganin manggala STKIP Agama Hindu Amlapura ngaturang suksmaning manah. Napi mawinan sapunika, santukan parikrama Bulan Basa Bali kaping pat warsa 2022 puniki sampun prasida mamargi antar. Niki nénten ja lepas sangkaning usaha sareng sami angga sivitas akademika ring STKIP Agama Hindu Amlapura sané sampun prasida nyokong parikrama Bulan Basa Bali warsa 2022 puniki. Nika mawinan titiang rumasar ngaturang suksmaning manah rasa angayu bagia. Awarsa sampun lintang iraga ngamargiang parikrama puniki. Minab wénten kakirangannyané, kirang langkungnyané, kakirangan punika ngiring duénang sareng-sareng. Anggén titi pangancan nincapang parikrama Bulan Basa Bali kaping lima ring warsa sané pacang jagi rauh. Titiang taler ngaturang suksmaning manah majeng ring Bapak Ibu angga pembina sané sampun urati ring kawéntenan basa Bali puniki. Sampun nuldulin rasa jengah alit-alit duéné ring sekolah soang-soang mangda nyarengin wimbakara puniki. Niki taler anggén iraga nuldulin rasa jengah nincapang seni budaya sané wénten ring jagat Bali. Ngajegang budaya Bali rumasat ngajegang basa Bali. Napi mawinan sapunika? Santukan yéning budayanyané ical, punika taler basa Bali pacang ical. Conto, ring Cariké wénten budaya, wénten tradisi irika. Yén kantos irika ical budaya ring Cariké punika sinah dosa basa Bali ngeninin indik carik pastika pacang ical. Alit-alit nénten malih uning napi nika nenggala, napi tenggala, napi lampit, napi pekasék. Nika mawinan ngiring sareng-sareng budaya niki ajegang umur. Yén sampun budaya Baliné ajeg, pamekas, basa Baliné pastika pacang taler ajeg. Mangkin ring rahina sané becik puniki, titiang taler ngaturang rasa angayu bagia, titiang ngaturang suksmaning manah, taler titiang ngaturang rahajeng majeng ring para jayanti sami. Sané durung ngamolihang jayanti, sampunang punika anggéna dukita, maselselan déwék, mapangken di sunduk, sampunang. Ngiring sareng-sareng yéning durung mangkin polih jayanti, tincapang malih. Mangda ring warsa sané pacang rauh prasida ngamolihang jayanti, jayanti kapertama, kaping kalih. Napi malih jayanti kaping tiga. Niki anggén Bahasa Yunani. Punika taler titiang ngaturang ring para jayanti sami, alit-alit sisia SMA, SMK, sané sampun dados pamilet. Kalih punika STT sané sampun dados pamilet tur ngamolihang jayanti iriki. Yéning wénten arsa kuliah ring STKIP, punika prabéa pendaftaran kebebasan, nénten kakeniang prabéa pendaftaran. Alit-alit sané polih jayanti. Iriki ring STKIP Agama Hindu Amlapura wénten petang prodi, utawi papat prodinyané. Kapertama, Prodi Pendidikan Agama Hindu. Kaping kalih, Prodi Pendidikan Bahasa Bali. Kaping tiga, Prodi Pendidikan Bahasa Inggris. Kaping empat punika, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar utawi PGSD. Sami prodi puniki sampun terakreditasi Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi wastannyané. Punika sampun terakreditasi B utawi baik. Nah, yéning wénten minakadi arsa alit-alit sané sampun ngamolihang jayanti puniki pacang nincapang sarjana, tamat ring SMA, jadi lanjut kuliah, iriki, prabéa punika kebebasan. Nika anggén lembaga STKIP puniki duénang sareng-sareng, napi malih alit-alit sareng sami puniki sampun prasida ngrauhin, sampun prasida taler nyarengin wimbakara sané kamargiang olih STKIP Agama Hindu Amlapura. Mapaiketan ring Bulan Basa Bali warsa 2025. Inggih akadi punika, Ratu Ida Dané sané prasida aturang titiang, nénten malih titiang mapanjang atur ring Ratu Ida Dané sareng sami, mangda nénten sakadi nasikin segara. Ring rahina sané becik puniki, malarapan antuk nguncarang Om Dewa Suksema Parama Cintaya Nama Swaha. Parikrama Bulan Basa Bali warsa 2022 ring STKIP Agama Hindu Amlapura puniki sineb titiang. Yéning wénten makakirang atur titiang, angganing manggala Ketua STKIP Agama Hindu Amlapura, banget titiang nglungsur geng rena sinampura. Sadurung puputang titiang, titiang ngaturang ring Ratu Ida Dané sareng sami, rahajeng nyanggra rahina jagat niki. Dumugi napi sané kaartiang prasida kapanggih, sami manggihin karahayuan ring jagat. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin ucapang titiang ring parikrama khusus inggih punika panglila titha utawi hiburan. Majeng ring Kadek Ayu Marganingsih, durusang. Dan iya kok orang transfer nah. Selanjutnya kelaturang antuk I Ketut Srimawan. Cek, cek. Om Swastiastu semuanya. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, selanturnyane kalanturang antuk hiburan bondres saking Kruna Bondres Lengur CS. Durusang. Oke, Swastiastu. Dadi sopir kapal. Metumpuk, metumpuk cara bukit. Kesugihané bakal kuat. Tusing berdaya saking tekene. Saran Pak Dokter, yén kok seger. Ngawe makin sing dadi ngajar apa. Menghayal ngelah tunai dadi. Kebayang tur bergambar tuwek mebayang si melipstik. Ajari ini bagi si ati. Egalé percis goyang iki. Dibanding sekadar hati klik. Ada boleh banget suntik-suntik. Luar biasa. Dalam acara Bulan Bahasa Bali STKIP Agama Hindu yang tahun 2022. Tepuk tangan kami dulu nih. Dengan apa namanya? Dengan dinamakan Danu Kerti saking Toya Pening. Danu artinya sebuah air, Kerti yang artinya, apa namanya, ilmu. Arti ilmu bahasa, ilmu terus mengalir. Karena bahasa Bali adalah bahasa ibu. Ibu ini sangat penting utama karena seorang ibu kira-kira tidak dilahirkan. Terjadi, terjadi ini. Itu kan. Wah, tongos ujan luwung, gedung, wah, tongos payas, tuh. Tuh, selalu tembok. Lantai dua, kampret. Mana gua mesti bocor. Ini juga. Pesennya luar biasa, ini tuh panitia ini luar biasa mempersiapkan ada spektakulernya kompak. Satu minggu kompak. Wah, tangan ada kami. Luar biasa. Hari pertama itu pengosnya di Museum Lontar. Ngomong sedekah untuk bersih-bersihnya dengan masyarakat, apa dari itu pengabdian masyarakat. Ibin petang masih. Jani ibin lemah. Panitia luar biasa nih. Tapi lek ini kan ini, weh, wong panitia ini ayo dan ngomong. Ini kan bangsat malam ini. Tapi ini luar biasa. Pun, bosen-bosen. Jadi, sarung dengan jongos, jongos, jadi, beneran ya. Jadi, bapak itu, ibu nampen yang ibu bahasa Inggris. Miss. Tapi demikian, luar biasa. Dan belakang, belakang. Di belakang ada jomblo, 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 jomblo. Man juara kan ya? Man juara, wis juara. Man. Niki SMA, SMA, SDT juga ikut kan? Nggih, amin. Rampes sing kéngkén luar biasa. Wah, entar dulu. Di belakang ada, belakang ada, belakang ada undangan, kamu. Kamu ini ketua RPM, kamu undangan, kamu undangan. Terus saya jomblo ini. Aduh, pas nyebut timpal ya. Mang Olong dia udah. Mang! Mang Olong, Mang! Tuh, ya, Mang Olong. Ngalih, Mang. Mang, waktu 20 menit nih. Oh. Jangan, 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 jangan. Modern, Iya, mah belum aja. Ini udah kami pertanyaan. Aduh. Iya, jelas aduh. Itu. Ada lihat itu gimana? Ya. Main lu sekarang motor. Kena. Mik itu. Mik itu. Mik, mik. Ah. Weh, coba mikir dulu, Pak. Lu mikir ini, Mak, Mak. Apa ini? Tiduri. Ada. Di belakang, belakang. Iya. Apa ini? Dini, dini. Cek. Ramé, ramé. Oh, cek ramé, wong di belakang. Ya, tenang, tiba dulu, langsung deh. Ya, tenang, ya, ngatur ini. Ya! Terus keras, jenengan tiang ini. Keras tumbén sama kayak nih. Lu jelek itu bunyi dia. Ah, sih. Ah. Tumbén sama ngigel deh. Mah, Déwa Ratu. Tumbén cang ngigel peteng-peteng, eh. Wéh, nah, lemah nih. Jam 10. Oh, jam 10 lemah. Ah. Ada yang cang peteng, di, adi peteng ibot, di, nah. Ya, macam itu. Mémé Déwa Ratu. Ada tunangan cang itu. Duh, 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 anu main HP doang. Duh, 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 duh. Cuma kayak gitu, udah. Ah, itu ya. Ah. Bertemu di lokasi itu. Ya, nggak tahu, Kak. Iya. Tunangan itu. Calon tunangan. Luar biasa. Luar biasa. Memang kalau di jalan ada. Kampus STKIP. Kampus STKIP Agama Hindu. Agama Hindu. Luar biasa. Luar biasa. Mahasiswané gégé-gégé gitu. Gégé. Mahasiswa ya. Mahasiswa. Kan terakhir begini. Terakhirnya. Ai, Bu! Apa, apa aja, Bu? Ya, protes. Ah, ini tak lucu, Mbak. Awalnya. Ai. Dah, kamu ya? Dah, ya, Pak? Belum. Belum? Belum ngapalin. Si, pacar, Bu. Saya mau pulang. Pak, Bu, dah. Wabah lah kurang, gitu. Siapa namanya, Bu? Cak, Bu. Tadi dosen di dia, saya kawan. Wéh, jangan, Mas, gua paling rajin, kawan. Wah, rajin sih. Rajin. Gua masuk jam 5. Tuan rumah cak sok, sok. Bu Diah. Bu Diah, tahu nggak perbedaan Bu Diah sama burung? Nggak tahu. Tahu nggak? Nah, kalau burung terbang di atas, kalau ibu terbang di atas, di lengan. Ah. Iya. Tahu nggak? Naga sing, cang sing demen ngerayu ibu-ibu. Oh, iya. Naga cang hobi. Cang sing demen ajak ibu-ibu. Cang demen ajak cowok. Ah, mana dong? Sing cewek. Cewek. Adané Komang Sandi Asih. Wah. Tadi cang apa ya? Tadi cang apa ya? Tadi ada yang pro. Ah, ini. Ah, apa ya? Ada vaksin, ya. Perlu vaksin. Hai, cewek. Kok saya tahu? Oh, dia sih udah romantis. Cakep. Hai, cewek. Siapa namanya? Sandi. Sandi, passwordnya berapa? Hai, Sandi. Bagaikan kamu bulan, inilah tong sampah. Ah, ini tong sampah. Saya bintangnya. Kamu cinta, saya ramah, ini kuluknya. Tidak apa. Saya nggak ada salah, saya ada kuluk. Pasti sing nawang, pasti tuh nengok-nengok ngencet. Si sing nawang, nengok ngencet ya. Pas keras. Wah, jadi namanya ada di, kamu, apa sih, kaitan sama itu? Dalam kata Uang bahasa Bali. Uang bahasa Bali. Penutup. Dengan apa dong? Danu. Danu. Kita nih hanya toyok ini sepi. Terus mengalir bahwa ilmu pengetahuan, ilmu pengetahuan luar biasa. Itu kuning. Oh, tadi itu kuning. Ya. Di balik itu. Ya. Pikiran. Ya. Iya. Nak bangun panggung ini dalam raga. Sombong. Ya, wah. Ira. Ira Mayasari. Iya. Ya? Mantannya. Mantan lagi ada. Siapa mantannya? Apa mantannya? Pak Gunardo. Iya. Buka, buka masker, Pak. Buka. Buka, Pak. Buka. Buka maskernya, Pak. Wah. Tidak ada bagus, Pak. Oh, malah buka masker. Oh, pengen tuh. Malah buka masker, sudah, sudah. Sebenarnya itu, iki Bapak Swastiastu, Pak. Iya, siapa? Hah? Ada napi? Ya, katanya jujur, Pak Sandika. Oh, barusan keluar. Ujian. Lagi. Kan ya ampun, ya. Wah. Segar. Ada rapi, Pak, ini kebetulan sampun tiang. Pasti antem. Adi antem. Kena dua antem. Beh, ya, ya, Mas. Siap, Pak. Ah, artinya saya sangat luar biasa. Luar biasa. Bulan bahasa Bali. Bulan bahasa Bali. Iya. Melestarikan. Melestarikan. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Ada yang bahasa Bali. Bahasa Bali. Ada urat. Urat, lontar. Ada urat cepat. Urat cepat. Pesan gua Bali. Pesan gua. Ada masih bikin pedang, ya. Pedang, itu banyak. Banyak. Iya, gitu. Karena perlu dilestarikan. Iya, saya kira ada generasi muda yang melestarikan, siapa lagi? Oke. Tiga dengan ini. Inilah yang berprestasi. Berprestasi. Nyangkut aja. Sudah, sudah, HP ya, ini. Ah, HP online. Nang sami budaya Bali ini. Dukung ayah dijajah oleh luar negeri, dijajah oleh madan, apa, dan generasi-generasi ini. Jangan itu. Ya, banyak kita ingat bahasa ibu sendiri. Ya. Nah, jadi itu luar biasa. Jadi sekedar Iya. Kalau kengken tinggi. Kengken tinggi, menghibur. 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 Iya, kengken sepatu kurang itu bisa lepas suara. Ini sekedar. Nah, ini ya. Gede kan? Gede. Gede apa? Mengending ketemu di STKIP. Nah, kayaknya dari jalan pun. Lewat ini, ke sini. Oke. Tunggu supaya. Kengken tunggu supaya. Di sini sekarang, oh. Apa, oh? Oh, oh. Di jalan ketemu supaya itu. AC ini di sana, AC. Tapi luar biasa ini kampus gedé. Mahasiswa liu. Liu. Saya kamar mandi ini. Kengken. Mangsit. Kau mangsit. Apa boleh? Gitu. Ya. Nah, jangan ya. Wacana ini. Ya, kalau lagunya sampai di mana tadi? Yeay. Swastiastu. Oh, bisa. Ampun tegak-tegak. Ganti lemong. Ampun tegak, ampun. Siapa namanya? Arga. Arga. Berapa harganya? Harganya itu. Arga. Saking apa? Oh, oh, saking Seraya, jangan ke mana-mana. Kita harus Seraya. Oh, gitu. Oh. Mana? Ayo, ya. Siapa? Melilu di Semarang, hujan gerimis di ujung pagi. Artinya apa maksudnya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat berat. Ada luar biasa, tepuk tangan untuk Bi Arga. Nanti ada yang kita pakai, nanti. Lucu. Jadi ada bagus Bi Arga. Wah, streaming, streaming. Streaming, streaming, streaming. Ya, itu tapi takut gitu. Sudah kayak itu, nah, ini orang gitu. Segitu, jadi kalian beda nih. Mengenai dulu. Ini sebab. Info dari iklan, iklan, iklan. Ya, lah, jauh dulu orang beli bagus ini, bisa iklan, bisa, bisa gitu, jadi bisa iklan. Oh, iklan. Ah, padahal kalau kita bisa iklan, jadi kita pesan, pesannya. Oh, gitu. Joget, ya? Joget. Ada ini. Wah, wah, liu. Macam ini. Juara kali ini. Oh, ini. Ini pakai. Iya. Mensing bapakné, Bing. Pak Manggun. Oh, mantap. Mantap. Ya. Ayo. Ayo, sila sampai kayak kata yang mau jogetan, virus nih. Oke. Joget wong syuting, kai. Joget wong beling, kai. Oke. Jadi ngalih. Aduh, panggih lagi dalam dia. Panggih, panggih. Makelo, oh, iya, iya. Sing taén dia tukang kebak, taén dia bawa kartu koyong di rumah orang dia. Nah, gitu. Oh, jadi sing kayak biar tuh ratu ini menghibur, menghibur. Apa kata mas sebagai penyum gitu. Ada. Gitu jadinya. Aduh, ini kayak masuk kena durasi gitu. Ya, oh, durasi. Oh, durasi. Ini kayak kita dalam kota Bali, kalau kita terapkan di kampus STKIP Agama Hindu Amlapura. Sehingga harapan ke depannya semoga tetap mengadakan seni budaya Bali, utamanya dalam bahasa Bali. Nah, karena kampus STKIP ini kampus top di Karangasem. Paling top di Karangasem. Saya ada kampus. Saya ada, saya ada. Ini kan kita harapan ke depan STKIP apa? Harapan ke depan, semoga bisa menjadi yang terbaik. Terbaik. Pokoknya apapun prestasi, semuanya itu tetap, apa namanya, dipertahankan. Pertahankan. Yang paling penting, yang penting, jangan sombong. Jangan sombong. Tetap rendah hati. Tetap tunduk. Tetap belajar. Tetap belajar. Demi. Ini jangan paksa. Ah. Inggih, para teman-teman sami, panitia sami, wah, dosen-dosen kita, sareng teman-teman belakang lagi, sareng sami, ampurayang. Titiang wantah pagina wau ngajah, ya kan? Pasti banyak kurang-kurang ajar, ajar, ya kan? Pasti. Titiang apa? Titiang Kira. Titiang Mangot. Nutur semua ada kurang. Kirang langkung titiang nunas pangapura. Oh, santi, santi, santi. Sampun luas pupus parikrama panginep bulan bahasa Bali STKIP Agama Hindu Amlapura warsa 2022 ring Karangasem. Titiang pinaka pangénter parikrama nénten lali nunas geng rena pangampura tan pradé kaiwangan titiang kalaman ngénter parikrama puniki. Matur suksma ring perhatian Ida dané sareng sami, mangda pamungkah atur titiang puputang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Gedé banget.